What's up, mga kapangga, mga idols dito sa Pangasinan. tayo ride, guys, because just a review, I just wanted to show you how this bike works. Sorry for if I am violating some